Buenas tardes, gente. Hoy estamos acá en el Club Esportivo Barracas. Tristemente, la locutora de siempre, Kiara Nepomniachtchi, no está con nosotros. Así que voy a estar yo acá atrás tirando el tiempo y los goles, pero no esperen mucho de mi narración. Sí, dejo el sonido, no lo prendí porque no está Kiki para narrarlo, pero lo dejo si lo piden. Sí, llegué bien, o sea, llegué justo cuando estaban, tipo, ya dentro de la cancha terminando de entrar en calor. Así que nada, me cambié rapidito y... Vicky, Asagos, ven. Ahí va. Vicky. Quedan por jugar 12 minutos 55 segundos. Gana Barracas 2 a 1 con una falta hecha en contra de Asturiano. Hay problemas con el cronómetro. Hubo problemas todo el partido de tercera, se paró varias veces el tiempo. Cada vez que la pelota se va a un lateral, sigue corriendo el tiempo. Están tratando de arreglar eso. Quedando un poco más de 11 minutos, intentan arreglar el cronómetro para que se pueda seguir jugando el partido. Falta de Barracas. Sportivo Barracas a los 10 minutos 29 segundos. Esto deja el marcador Asturiano 1, Barracas 3. Tranquila, bicho, tranquila. La primera falta que marca Asturiano y una amarilla para Vicky. Las jugadoras de Asturiano reclaman por 7 segundos pasados en la última pelota parada. Por cada pelota parada que hay, se pierden por lo menos 3 segundos debido a fallas del cronómetro. Mirando la cancha, Zoe. Mirando la cancha. Sí. Al espacio. Quedan 6 minutos 42 segundos. Juega arriba Barracas con tres goles, Asturiano con uno. Se va por él. Minuto visitante para Asturiano. Bueno, y mientras haré lo que pueda para contarles un poco de los sponsors de nuestro club. Tenemos a LNS Sport, que proveen los equipos para la primera. Los pueden seguir en Instagram como lns.sport y hacen indumentaria deportiva personalizada. También tenemos a Salud Global, farmacias y perfumerías. Los pueden seguir en Instagram como saludglobal.arg. El partido va 3-1 y restan 4 minutos 19 segundos del primer tiempo. Tenemos también parte de nuestros sponsors a Tromen Argentina, calefactores a leña, hornos, parrillas eléctricas y gas. Y los pueden seguir en Instagram como Tromen Argentina. También nos sponsorea BioArc, Ingeniería y Arquitectura. Los pueden seguir en Instagram como BioArcAr. Y por último, nos sponsorea el Astur Gym, el gimnasio de Asturiano, que no es solo para las jugadoras, también pueden venir a sumarse a hacer entrenamientos y musculación. Los pueden seguir en Instagram como astur.gym. Y siempre nos pueden seguir en Instagram como Astur Futsal Fem. Y si les gusta el futsal y quieren participar de esta hermosa familia, pueden venir a probarse, no solo a futsal, sino a cualquier otro deporte, a Libertador 1081 en el centro asturiano. minutos 30 segundos quedan por jugar. Por ahora gana Barracas con tres goles, Asturiano con uno. Quedan solo 44 segundos del primer tiempo. Barracas 3, Asturiano 1. 35 segundos. 22 segundos se restan por jugar. 16 segundos. Finaliza el primer tiempo, Barracas 3, Asturiano 1. segundo tiempo. Empieza el segundo tiempo, volvemos con el marcador 3-1 para Barracas. Piden. Piden a la veedora de Barracas, que parece que no está. Directo queda Flor también, ¿eh? Atenta, Vicky. Atenta, Lola. Bien, bien, bien. Firme. Yuri, Yuri. Limpias, limpias. Bien, André. Fuerte, eso. Fuerte, eso. 16 minutos, 2 segundos quedan por jugar. Tranquila, tranquila. Bueno, ¿te gusta? Si te gusta, digo. Limpias, limpias, postura, postura, postura. Resultado parcial, 3-1, gana Barracas. Las faltas por ahora, 0-0. Gol de Barracas a los 14 minutos 28 segundos. Bien, Peti, bien, André. Dos toques, dos toques, dos toques. Bien, ¡corre! Solo, solo, solo. Restan 7 minutos 23 segundos. Asturiano tiene tres faltas. Barracas tiene dos. Y el partido